Aba usimansi pia yamuna sana simole. Na rona ndeka daraja 2 kwa collector maoni hapa na inchi. Ningomo nagaliwa hapa kusi. Mbwati mwi kwana kiama nale hapa songo. Ngomo nagaliwa hapa kusi. Mona gwa kusi. Mona gwa kusi to banye tenga Fredo kinga matena mwana gwa mo nagaliwa hapa kusi. Nare utokwane. Na utokwane mnaba kusi. Okay. Yamuna sana ndugu. Yes sir. Na mama swali ngale ngama keiko. Na mbi yamuna na nje kuboli kwe kyagara. Bono ntabwa digasi ose das mombo na nje. Mami. Mbi yome tabantu bange bakoranga uchobi bachi kukwanero. Viongozi wiko ikande bitete kukwanero. Ingi tutachira ga ground. Teguna mwananchi na boda boda kiyo koraki. Na kiyo kukwana. Yamuna sana. Ngomo nagaliwa hapa kusi. Sai Paul Simbarati. Paul Simbarati. Toma idea governor. Paul Simbarati. Spokesperson ya Bagusi. Okay. Kwa size. Yes. Matiangirende. Matiangi mbona go chandrama. Saba kakamba mubeke chukutu nero. Ona kero mundrama to opinion ya engineer yani. Simbarati. Darajaga wangosire ubyamuna sana. Ningomo nagaliwa Bagusi. Mona galiwa Bagusi sai Fred Matiangi. Biribinda we ma Simba da abekera twe gutwari. Ndoma tinga ya abekera twe twarora bagaka babekera Fred Matiangi gutwa. Na era tomanyete. Ubyamuna sana ndugwerika. Ningomo nagaliwa Bagusi. Mona galiwa Bagusi bona ya Simbarati. Simbarati. Stage ye jambo, stage ne ya Simba. Simbarati wala mona galiwa Bagusi. Ase bona hiyo. Amatiangirende. Matiangi bado. Bado. Taigwe kirugole nabagaka. Omaete origereria bagaka baria. Diria kero Simba etwe kero kyomo no galiwa Bagusi. I hope ebajete kisi. Bati oyo ndekera chiko egwekero kyomo Bagusi Matiang aere tunyamira. Toro chiende. Gobono. Omono galiwa Bagusi Simbarati. Asere kisi. Atari asale nga kisi. Nero etwe gutueria. Mutangani. Because ndara magosa ya trata ngokora magoso orusi bono yabeku. Ya. Nero Bagusi, nero mono galiwa Bagusi. Okay. Miyamuna sana ndugu nago kire sana. Ningomo nogeli Bagusi. Ekero tukurigereria monogeri bwa Bagusi abagaka abana barabu mbagwanere ngo tukurikani bari. Egento bako tukurikani ebakare kogenda urusana imebate boyo nero monogeri. Mbali kura kwanira abantu aba Bagusi botenga nyarebe ngomo kugora turabo monogeri. Yamane konyarikana bachire bachorire nsachinde bagateba Simba. Ono ntutu amaitenga Simba nero monogeri. Mahambiende baonchorire batebire Matiangi nero monogeri. Igo bono bagaka abana barabumbara atwerekesa burunge timanye tinga bakara Bagusi orichino kosa bakara Bagusi abegaruri. Ebatakeire batoe eraini ekiagara na ncheno Bagusi oyo ngokwana. Ntegete manya naki Bagusi omonogeri oyo bwo Bagusi nchera kyagotobanga. Njere kyagotobanga ngonero monogeri otari ero monogeri. Wana asobo monogeri obo nche imanye tori baya tari tanga ni nere manye toro monogeri. Asaboni ga Simba monogeri. Okay. Nere manyete. Nero manyete. Yona sana mogaka. Ngomo nagaliwa Bagusi. Monogeri Matiangi. Kali Simba? Ya. Uyamuna sana ndugu. Asante. Ekina collect iga. Welcome to Sunflower Hotel. Sunflower Hotel is located just 1 kilometer from the main town of Nakuru City. This hotel offers a number of services. To just begin with, when you get to the reception, you can be able to be guided more based on your needs. Just in a nutshell, Sunflower Hotel offers Airbnb services. You go there and get a nice Airbnb at an affordable price of about 3,000 to 4,000 Kenyan shillings. Ladies and gentlemen, it also offers accommodation for rooms. And in those rooms, you can find a room of 2 beds or a room of 1 bed. All these rooms are very affordable, where the room of 2 beds goes at 2,000 Kenyan shillings. Ladies and gentlemen, apart from just the accommodation that it offers, there are also conference services, where if you have a small meeting and you want a nice, well-arranged hall and beautiful one, ladies and gentlemen, you can find one here at Sunflower Hotel, at the rooftop of Sunflower Hotel. While there, you can be able to have our nice and beautiful view of Lake Nakuru, plus the outskirts of Nakuru town. Make time, create time,
and visit Sunflower Hotel. Thank you.